di lingkaran kota, benar kan? Nomor boleh, orang boleh, partai boleh, yang penting dalam kota. Jika ada di luar kota, berarti tidak sah. Makanya kalau ada lubang-lubang kita tidak mau pakai. Kita pakai yang murni ya, yang bagus ya. Jadi problemnya apa, Bang? Dan tidak ada masalah lagi, Bang. Ceritain, biar jelas, biar tidak beredar di... Kita kan dapat informasi dari Facebook, dari WA, harus ngecek surat suara yang presiden. Kebanyakan kan orangnya ngomongnya kayak gitu. Jadi saya coba, begitu pemilihan, saya coba setiap suara presiden, saya buka, saya lihat kayak gini, Bang. Ini contoh ya, kita lihatkan dulu. Ya sama-sama netral, Bang. Jadi ini bakal kita rusak semua nanti. Jadi kita cek seperti ini, Bang. Ternyata ini kan ada lubang. Jadi kalau kita lihat kayak gini, dia tidak kelihatan, Bang. Jadi kalau kita mau lihat ini ada lubang apa enggak, arahkan ke matahari, Bang. Nah, ini Abang mau lihat dari kamera juga nampak, Bang. Sini, ke arah sini. Tidak nampak kalau ya, aku dari Bang. sini aja, maka Ya, arah lubang di sini. Cukup halus, Bang, kayak jarum dia, Bang. Tapi tembus. Yang dinyatakan tidak sah itu kan jika ada lubang yang tembus, kan? Kalau tidak tembus kita tidak masalah. Kalau ada yang tembus, kita tidak gunakan, Bang. Jadi kita anggap ini suara rusak. Ya. Jadi dia mau tembus kemanapun, kita tidak pakai, Bang. Mau 01, mau 02, mau keluar. Saya anggap ini suara rusak. Udah itu aja. Jadi suara ini tidak ada masalah, Bang. Jadi jangan kita beranggapan, 01 coblos sendiri itu tidak ada, Bang. 02 juga ada, seandainya kita mau komen masalah itu. Jadi ini tidak ada masalah, hanya ada rusak surat suaranya itu, cukup begitu aja, Bang. Jadi arahkan kepada masyarakat kita, TPS 02 tidak ada dicoblos, cuman suaranya banyak yang rusak, itu aja. Berapa total yang rusak? 93 yang udah ada. 93 yang rusak. Itu aja, Bang, arahannya. Jadi masyarakat tidak salah paham. Kadang-kala kan warga ini menilainya, 01 nyoblos sendiri, belum dicoblos warga. Ternyata itu enggak. Itu kadang-kala ada di atas. Kadang-kala coblosan ada di 01. Kadang-kala juga ada di 02 yang lubang-lubang halus itu. Jadi enggak ada kita bilang ini salah coblos ataupun 01, 02 yang nyoblos, enggak ada. Ini memang surat suara rusak. Situasi saat ini seperti apa? Pelaksanaan aman-aman aja, Bang, nggak ada masalah, aman-aman. Cuman kebijakan saya itu selaku ketua KPPS kan saya kan sering sharing, Bang, dengan teman-teman dan Bawaslu. Jadi dibilang kalau mau cari aman, Abang cek ya. Jadi saya cek kayak gini, dan nampak. Saya coba arahkan ke matahari, ternyata nampak ada lubang-lubang kayak jarum. Jadi jika ada lubang-lubang seperti ini, saya tidak gunakan, Bang. Jadi saya anggap ini suara rusak. Jadi nggak ada salah paham ya, Bang ya. Jadi semua warga-warga kita jangan berpikiran 01 nyoblos sendiri, 02 nyoblos sendiri, itu nggak ada, Bang. Ini nggak ada. Semua suara kayak ini kan di samping nih, Bang. Jadi nggak ada suara di 01, di 02, tapi lubang itu ada di samping. Jadi jika masyarakat menggunakan suara ini, pilih 01 atau pilih 02, karena di sini ada lubang, pasti Bawaslu bilang itu tidak sah karena lubangnya ada 2. Jadi kebijakan saya cek, dan masyarakat pun jangan ragu, insya Allah kita suara yang ada lubang nanti kita rusak semua, Bang. Tidak ada gunanya, tidak ada bisa digunakan oleh pihak-pihak lain. Jadi semua nanti saksi-saksi yang ada, Bawaslu-nya ada kan, kita congkreng, kita koyak semua ini, Bang. Tidak bakal bisa digunakan orang lain. Oke? Sip ya? Untuk saat ini pemungutan dan dari pagi memang sudah saya cek, Bang. Ini sudah saya cek dari awal. Saya pisahkan, Bang. Kita langsung pisahkan. Nanti setelah itu kita robek semua, Bang. Kita rusak semua ini surat suara. Jadi nggak bisa disalahgunakan. Saat ini bagaimana proses pemungutan? Aman, Bang. Udah berhenti atau? Udah aman, Bang. Lanjut, Bang. Karena DPT kita masih ada, Bang. Jadi masih tetap pencoblosan? Iya, masih. Karena tadi ini surat suara presiden kita habis. Terus kita minta ke lurah ngasih surat suara, terus kita lanjutkan, Bang. Oke ya, Bang ya, Bang. Tadi ada kekurangan berapa surat suara? Kekurangannya kita juga belum tahu, tapi udah ada ditambah oleh pihak lurah kita 90 surat suara yang ditambah. Jadi apa? Udah gimana? Yang rusak ada 93, Bang. DPT kita 292. Jadi udah tercoblos 207, ternyata DPT masih hadir mau nyoblos, suaranya sudah habis. Kita konfirmasi ke lurah, ternyata lurah ngasihkan surat suara yang baru. Kita cek semua surat suaranya bagus, kita gunakan, Bang. Jadi untuk sekarang saya mohon maaf, tidak ada waktu lagi, Bang, kita mau melanjutkan, oke? Nama saya Syafi'i, Bang. Ini, Bang. Ketua? Ini ya? KPPS? Ini, lengkap ini, Bang. TPS 12, Syafi'i, Ketua, Saigon. Kami tidak ada memihak 0. Aja mati. Pas pula tuh. Enggak, saya standby ini. Siap ya. Clear. Jadi, cara gimana, Pak? Enggak, ini negara mau dibawa kemana?
pantau semua, tolong jangan yang sini, khusus sini, jangan berapa tempat tuh, pantau semua. Kawan-kawan Brigadir 08, kawan-kawan semuanya. Aman.